L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Seigneur miséricordieux, toi qui es la source de toute bonté, je m'approche de toi avec un cœur humble et reconnaissant. Je te rends grâce, ô Dieu, aujourd'hui pour ton amour infini qui dépasse en toute compréhension et pour ton pardon qui efface nos nombreuses transgressions. Aussi nombreuses soient-elles, tu les effaces. Tu as dit dans ta parole, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner. Je viens donc devant toi, conscient de mes faiblesses, mais aussi de ta promesse de miséricorde. Merci Seigneur. Combien de fois ai-je trébuché, éloigné de toi par mes choix, mes paroles, mes pensées. Et pourtant, tu ne m'as jamais abandonné. Oh non, ta main tendue m'a toujours relevé. Oh Dieu, ton souffle de grâce a toujours ranimé la lumière dans mes ténèbres. Merci, Père céleste, pour le sacrifice de ton Fils, Jésus-Christ, qui fait en sorte que je peux à tout moment rentrer dans ton champ de vision et pour en bénéficier de tes grâces. Jésus-Christ qui a porté mes péchés sur la croix et m'a réconcilié avec toi. Que ma vie soit désormais un chant de louange à ton nom, un témoignage vivant de ta puissance à transformer les cœurs. Aide-moi à marcher dans la lumière de ta vérité, à chercher le pardon chaque jour et à tendre vers toi
avec une foi sans cesse renouvelée. Gloire à Dieu, gloire à toi, Père, Dieu saint, 3 fois saint, qui est juste, juste, très juste et miséricordieux, mort et ressuscité, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Merci Seigneur. Que toute louange et toute gloire soit à toi seul au siècle des siècles. Amen. Non par nos forces ou nos ailes.
Bien-aimés frères et sœurs et amis de partout, très chers fidèles internautes, bonjour, bon matin, que la paix de Dieu vous soit. Bathsheba, l'épouse de David et mère du roi Salomon, est un personnage complexe de la Bible. Bien que son histoire commence par l'échec et le péché, Dieu transforme sa vie pour accomplir son grand plan. La vie de Bathsheba démontre qu'il n'y a pas de situation que Dieu ne puisse racheter et que par la repentance et la confiance, il peut transformer l'échec en bénédiction. Mais Bathsheba est mentionnée pour la première fois dans la Bible comme l'épouse d'Uri, un soldat loyal de l'armée du roi David. Alors que l'armée israélite était en bataille, le roi David vivait de son palais et puis il a vu Bathsheba en train de se baigner depuis du toit de son palais. Il a vu ça et puis il fut captivé par sa beauté. Bien qu'il sache qu'elle était mariée, David a envoyé quelqu'un pour l'emmener. Il a commis l'adultère avec elle, ce qui l'a mis enceinte. Pour couvrir son péché, David s'arrangea pour que Uri mourût au combat, puis lui épousa Bathsheba. Et oui, c'est ce qui était arrivé. Cependant, cette situation n'est pas passée inaperçue aux yeux de Dieu. Comment cela pourrait-il passer inaperçu sous les yeux du Créateur de l'univers, de ce Dieu omniscient, omnipotent, omnipuissant? Par l'intermédiaire du prophète Nathan, Dieu a révélé le péché de David et de Bathsheba, et l'enfant né de cet adultère est mort. Amen. Il y a des jours où je me sens si seule, où je me sens si loin, loin de ta présence. Il y a des jours où je me sens si lasse, tellement découragée, seule face au silence. Oh, pardonne-moi mes erreurs, mes absences. Pardonne-moi ces pensées qui me hantent. Pardonne-moi, j'ai tant besoin de ta présence. Pardonne-moi. Il y a des jours quand l'épreuve se présente, où je n'ai pas la force de lutter, de combattre. Il y a des jours, je me sens sans défense, déchirée de toutes parts, seule face à mes angoisses. Oh, pardonne-moi mes erreurs, mes absences. Pardonne-moi ces pensées qui me hantent. Pardonne-moi, j'ai tant besoin de ta présence. Pardonne-moi. Pardonne-moi mes erreurs, mes absences. Pardonne-moi ces pensées qui me hantent. Pardonne-moi, j'ai tant besoin de ta présence. Pardonne-moi. Pardonne-moi, délivre-moi
Bien qu'elle ait mal commencé, l'histoire de Bathsheba ne s'arrête pas là. Après le repentir de David, Dieu a encore béni leur relation et Bathsheba est devenue la mère de Salomon, qui a ensuite été choisi pour être roi d'Israël et pour construire aussi le temple de Dieu. Bathsheba a également joué un rôle clé dans l'obtention du trône pour Salomon lorsqu'elle est intervenue et a convaincu le roi David de tenir sa promesse de donner le royaume à son fils plutôt qu'à Adonijah. Cela démontre sa sagesse et sa dévotion au plan de Dieu. Bathsheba n'était pas seulement la mère de Salomon, l'un des plus grands rois d'Israël, mais aussi une ancêtre de Jésus. Par l'intermédiaire de sa lignée, le Sauveur est venu sur terre, démontrant que Dieu peut utiliser même des situations apparemment désespérées pour accomplir sa sainte volonté. L'histoire de Bathsheba rappelle aux chrétiens que même si nous pouvons faire des erreurs, Dieu peut toujours nous utiliser pour ses desseins si nous nous repentons et lui faisons confiance. Sa vie est un puissant encouragement. Rappelons-nous que l'échec n'est pas une fin en soi. Oh non! Mais une opportunité pour Dieu d'œuvrer en nous et aussi à travers nous. Amen. Abreuver de lumière, de bienveillance et de clarté. Ta miséricorde éternelle vient dans nos cœurs tout relever, et tomberont toutes nos lois quand viendra la gloire des cieux. Et je répondrai dans la foi, tu es mon Seigneur et mon Dieu. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom, viens déposer sur notre terre la douceur de ta guérison. Vienne l'esprit qui nous libère, et dans la beauté de ton nom, mais dans le cœur de notre Père, l'amour infini du pardon. Ta parole est prononcée, la mort est vaincue par la vie, et dans tous nos cœurs délaissés se manifeste ton esprit. Que vienne en nos vies le réveil que ton amour a désiré. Dans la foi je ne tremble pas, car Jésus ma vertu c'est toi. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom,
Pour nous le Verbe s'est fait chair, parmi nous il a demeuré. Il vit en nous et nous éclaire, sa grâce en nous s'est déversée. Nos yeux verront ce que ton cœur à chacun de nous veut donner. Que par l'Esprit de notre Père, en nous Jésus vienne habiter. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom, viens déposer sur notre terre la douceur de ta guérison. Vienne l'Esprit qui nous libère, et dans la beauté de ton nom, naît dans le cœur de notre Père l'amour infini du pardon. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom, viens déposer sur notre terre la douceur de ta guérison. Vienne l'Esprit qui nous libère, et dans la beauté de ton nom, naît dans le cœur de notre Père l'amour infini du pardon. Vienne ta grâce en nos Tous unis dans la joie, nous te louons.